Imaginez une reine qui, à la mort de son mari, ne se contente pas de survivre. Elle prend le commandement, elle défie Rome, elle fait trembler l'Empire. Je suis Teuta, reine d'Illyrie, et si l'histoire a décidé de me reléguer à une note de bas de page dans les livres de latin, c'est parce que j'ai osé. Mon histoire commence au bord de l'Adriatique, dans un royaume qui n'avait rien à envier aux grandes puissances de l'époque. L'Illyrie, farouche, montagneuse, insoumise. Une terre de navigateurs et de pirates. Mon mari, le roi Agron, menait une politique ambitieuse, souvent violente. Mais à sa mort, brusque, le pouvoir s'est retrouvé entre mes mains. Et dans un monde dominé par les hommes, même chez les tribus les plus libres, c'était déjà un crime. J'étais jeune, belle, intelligente, mais surtout, je refusais de plier. Je devins régente au nom de mon fils mineur. Mais très vite, la régence n'était plus un prétexte. J'étais bel et bien la souveraine, et je gouvernais à ma manière. J'ai renforcé la flotte illyrienne. J'ai laissé nos marins s'en prendre aux riches navires marchands romains qui croisaient nos eaux. Rome appelait ça de la piraterie. Moi, j'appelais ça reprendre ce qu'on nous volait depuis des années. Quand 2 ambassadeurs romains sont venus me menacer, je n'ai pas tremblé. J'ai écouté leurs discours arrogants, puis je leur ai montré la porte. Un affront que l'orgueil romain ne pouvait supporter. Ce fut le début de la guerre. Mais à ce moment-là, je ne le savais pas encore. Je croyais pouvoir faire face. Je croyais que ma foi en mon peuple suffirait. Et peut-être que, si j'avais été un homme, l'histoire aurait retenu mes actes autrement. Mais une femme qui défie l'ordre établi, on la traite de folle, de dangereuse, ou pire, on l'efface. Je ne compte pas me taire cette fois, je vais tout raconter. Ce n'est pas la peur qui m'a arrêtée, c'est la trahison. Au départ, tout allait en notre faveur. Nos flottes dominaient l'Adriatique, nos marins connaissaient chaque crique, chaque courant. Les navires romains, lourds, lents, arrogants, étaient des proies faciles. Mais Rome, elle, ne connaissait pas la fatigue. Elle construisait sa vengeance comme elle bâtissait ses routes, lentement, méthodiquement, pour l'éternité. Ils ont envoyé leur armée à travers la mer, pas seulement contre moi, mais contre l'idée même qu'une femme, dans un petit royaume barbare, ose leur résister. Les premières batailles furent rudes. J'ai vu des cités alliées retourner leurs vestes. J'ai vu des chefs illyriens, que j'avais traités comme des frères, s'incliner devant Rome, juste pour sauver leur terre. Et j'ai compris, la guerre, ce n'est pas seulement les armes et le sang, c'est les alliances, les jeux de pouvoir, les trahisons silencieuses. Rome a avancé, ville après ville, port après port. Ma capitale, Shkodra, a tenu jusqu'à ce que je n'ai plus personne en qui avoir confiance. Et c'est là qu'ils sont venus me trouver. Leurs sénateurs parlaient avec des sourires pleins de poison. Ils m'ont proposé un accord. Je devais renoncer à mon titre de reine. Je devais livrer mes ports. Je ne devais plus permettre à aucun navire illyrien de naviguer armé. J'ai refusé. Et ils m'ont donné un autre choix. Vivre à condition de me taire ou mourir et devenir un symbole. Et tu sais quoi ? Même quand j'ai fini par céder pour épargner mon fils, pour sauver ce qu'il restait de mon peuple, ils ont fait de moi une caricature. Les historiens romains m'ont décrite comme cruelle, instable, incapable de diriger. Ils ont raconté que je pleurais quand les sénateurs m'ont parlé avec dureté. Ils ont fait de moi une enfant capricieuse, pas une reine. Mais moi, je me souviens. Je me souviens de mes décisions. Je me souviens des nuits passées à regarder la mer en sachant que Rome finirait par venir. Je me souviens de ce que c'est que de régner seule dans un monde qui ne veut pas de vous. Et aujourd'hui, je reprends ma voix. Pas pour me justifier, mais pour qu'on entende enfin le récit d'une femme libre. Je n'ai jamais été formée à la guerre. Je n'ai pas grandi avec une épée dans les mains. Mon enfance, c'était les cours du palais, les récits des anciens, les jeux dans les jardins de Dardanie. Je n'étais pas destinée à régner. Mais quand le roi Agron est mort, brutalement, tout a basculé. Son fils était encore un enfant, et moi, la reine veuve, je suis devenue régente d'un royaume entouré d'ennemis. Ils ont cru que je serais faible. Une femme seule à la tête d'un royaume ? Ils ont ri. Mais j'ai pris le pouvoir avec la force d'un cœur brisé. Je n'ai pas demandé la permission. Je me suis assise sur le trône et j'ai gouverné.
Il fallait décider vite. Les cités grecques menaçaient nos côtes. Les pirates illyriens, autrefois indépendants, devaient être unifiés. Je les ai ralliés, non par la peur, mais par le respect. Mon royaume est devenu une puissance navale. Nos bateaux passaient entre les îles grecques comme des flèches silencieuses. Je protégeais mes marchands, j'ouvrais des routes, je taxais les intrus. Et quand Rome a voulu imposer ses règles, j'ai dit non. Je savais ce que je risquais, mais j'ai refusé de plier devant un empire qui pensait que la mer lui appartenait. J'ai envoyé mes émissaires, j'ai tenté la diplomatie. Mais les Romains ne comprenaient que la soumission, et je n'étais pas née pour courber l'échine. C'est là qu'a commencé ce qu'ils ont appelé la première guerre d'Illyrie. Pour eux, une simple opération. Pour moi, une bataille pour l'existence même de mon peuple. Alors oui, je n'ai pas gagné, mais j'ai marqué l'histoire. Je suis la première femme à avoir affronté Rome sur mer, la première à leur tenir tête depuis un trône féminin. Et si l'histoire a voulu m'effacer, aujourd'hui, tu m'écoutes. Alors peut-être que je n'ai pas perdu. Quand les troupes romaines ont commencé à débarquer sur nos côtes, je savais que je ne pourrais pas les arrêter seule. Mais je connaissais chaque crique, chaque vent, chaque courant marin. Et je savais aussi que leur puissance était leur faiblesse. Ils se croyaient invincibles. Alors je me suis battue, pas avec la brutalité des empires, mais avec l'agilité des peuples libres. Mes navires frappaient vite, puis disparaissaient. Je refusais les batailles rangées, je refusais leurs règles. Ils m'ont traité de pirate, ils ont dit que j'étais une menace pour le commerce. Mais moi, je défendais simplement la souveraineté de mes eaux. Mon royaume, ce n'était pas une terre qu'on pouvait acheter ou coloniser. C'était une mer vivante, indomptable, et je n'étais que son écho. Quand ils ont envoyé une flotte entière pour m'écraser, j'ai dû me replier vers le nord. Trahi par certains, encerclé par d'autres, j'ai été forcée de négocier. J'ai accepté un traité, j'ai cédé des territoires, j'ai été contrainte de limiter mes mouvements. Mais ils n'ont pas osé me déposer. Même Rome, dans sa toute-puissance, a compris qu'il valait mieux une Teuta désarmée qu'une Teuta résistante. Ils ont voulu me faire passer pour une leçon, mais les femmes de mon peuple ont compris, les filles de mon pays se sont souvenues. Je n'ai pas été vaincue, j'ai été un symbole, celui d'une femme qui, sans armée préparée, sans héritage militaire, a défié l'empire le plus puissant du monde et s'est tenue debout. J'ai disparu ensuite, l'histoire ne dit pas ce que je suis devenue. Certains pensent que j'ai été enfermée, d'autres que j'ai vécu le reste de mes jours en paix. Peu importe, ce qui compte, c'est que mon nom est survécu, même murmuré entre les vagues. Car une femme libre, même oubliée, laisse une trace que le temps ne peut effacer. Je m'appelle Teuta, et même si les livres d'histoire m'ont reléguée à quelques lignes, je suis toujours là, dans la mémoire de celles qui refusent de courber l'échine. On m'a appelée reine, mais je n'ai jamais eu les ors des palais, ni les privilèges des trônes héréditaires. J'ai hérité d'un royaume en feu et j'ai dû apprendre à survivre dans un monde d'hommes, de guerre et de stratégie. Je n'étais pas parfaite, je n'étais pas toujours juste, mais j'étais là, présente, en première ligne. Je prenais les décisions que personne ne voulait prendre. Certains chroniqueurs romains ont décrit ma colère comme hystérie, mon audace comme arrogance, ma stratégie comme trahison. Mais ils oublient que j'étais jeune, seule et face à un empire qui considérait l'Illyrie comme une simple zone à pacifier. Moi, je l'appelais ma patrie et j'ai voulu la protéger jusqu'au bout. Peut-être que je n'ai pas gagné, mais j'ai imposé le respect. Rome, après moi, ne traita plus jamais les reines illyriennes comme des figurantes. Ils avaient compris que sous la couronne, il pouvait y avoir une tête libre et redoutable. J'ai été le commencement d'une mémoire, une fracture dans le récit trop lisse de l'histoire écrite par les vainqueurs. Une question que même les conquérants ne pouvaient ignorer. Et si le pouvoir ne se résumait pas à la force brute? Et si la grandeur résidait aussi dans la résistance, dans l'obstination, dans la loyauté à un peuple oublié? Je ne vous demande pas de m'ériger des statues, je ne veux pas de marbre, je veux seulement qu'on se souvienne de moi autrement que par mes ennemis.
Alors, la prochaine fois que vous entendrez parler de pirates illyriens, de côtes sauvages et de reines disparues, pensez à moi, Teuta, fille de la mer, femme de feu, souffle d'une liberté qu'aucune conquête n'a pu éteindre. Les siècles ont passé. Mais dans le murmure des vagues de l'Adriatique, certains disent encore que l'ombre de Teuta veille sur ces falaises. J'ai été trahi, encerclé, piégé. J'ai dû capituler. Rome m'a forcé à signer un traité humiliant. Je n'avais plus le droit de naviguer au sud de l'Issus, plus le droit de tenir une flotte sans leur accord. Mais ils n'ont jamais pu effacer ce que j'avais été. Je suis rentrée dans mes terres et j'ai continué à régner dans l'ombre, silencieuse mais vivante, observant le monde changer. Ils pensaient que ma défaite serait ma fin, mais parfois, la mémoire se construit dans le silence des perdantes. Aujourd'hui, vous ne trouverez pas mon portrait dans les manuels scolaires, ni mon nom gravé sur les murs de la gloire impériale. Mais dans chaque femme qui se lève, dans chaque voix qui résiste, dans chaque cœur qui refuse de se soumettre, il y a un peu de cette rage qui m'animait. Je ne suis pas un mythe, je suis une page arrachée à l'histoire, une page que vous venez de relire. Teuta, reine sans empire, capitaine sans mer, mais âme debout. Souviens-toi. L'histoire, parfois, oublie, mais le peuple, lui, se souvient. Et tant que quelqu'un, quelque part, prononcera mon nom avec respect, je ne serai jamais vraiment disparu. Les siècles ont passé. Mais dans le murmure des vagues de l'Adriatique, certains disent encore que l'ombre de Teuta veille sur ces falaises. J'ai été trahi, encerclé, piégé. J'ai dû capituler. Rome m'a forcé à signer un traité humiliant. Je n'avais plus le droit de naviguer au sud de l'Issus, plus le droit de tenir une flotte sans leur accord. Mais ils n'ont jamais pu effacer ce que j'avais été. Je suis rentrée dans mes terres et j'ai continué à régner dans l'ombre, silencieuse mais vivante, observant le monde changer. Ils pensaient que ma défaite serait ma fin, mais parfois, la mémoire se construit dans le silence des perdantes. Aujourd'hui, vous ne trouverez pas mon portrait dans les manuels scolaires, ni mon nom gravé sur les murs de la gloire impériale. Mais dans chaque femme qui se lève, dans chaque voix qui résiste, dans chaque cœur qui refuse de se soumettre, il y a un peu de cette rage qui m'animait. Je ne suis pas un mythe, je suis une page arrachée à l'histoire, une page que vous venez de relire. Teuta, reine sans empire, capitaine sans mer, mais âme debout. Souviens-toi. L'histoire, parfois, oublie, mais le peuple, lui, se souvient. Et tant que quelqu'un, quelque part, prononcera mon nom avec respect, je ne serai jamais vraiment disparu.